Ua Vajtswv tsaug kws Vajtswv tseem pub rau peb muaj txuj sa nyob hab muaj lub sij hawm rov qaab lug kawm Vajtswv txuj lug dlua. Nag hmo tas peb tub lug tshawb ntshav Vajtswv txuj lug, tas qhov kws peb yuav ua tau lub neej li Tswv Yexus lub tes yog peb yuav tau lub hlub ua ib tug ntseeg kws hloov tag tag. Hnub nuav peb yuav txuas ntxiv es kuv xaav coj peb lug saib txug lub ntsab lug kws has txug signs of spiritual immaturity. Kuv ntseeg has tas qhov kws peb yuav lub hlub ua tau lub neej li Vaajtswv Yexus lub theem thib ob nuav, yog peb yuav tsum dlhau lug ua ib tug ntseeg kws paub taab rua ntawm Vaajtswv, ua lub neej kws yog paub taab tag tag rua ntawm Vaajtswv. Mas tug kws paub taab, tug ntawd txhaj le paub ua neej li kws Tswv Yexus lub neej tag tag. Kuv yuav tsi has saab kws yog positive tuaj, tab sis kuv yuav has saab negative tuaj, tab sis yeej tseem tua tau tuab lub hom phaj kws has ncig txug maturity rua tug tuab neeg ntseeg Vaajtswv. Mej nthuav Vaajtswv txuj lug nrug kuv, peb yuav nyeem nyob rua huv 1 Kauleethuas tshooj 3. Hnub nuav peb yuav saib ntawm tshooj 3 nuav nqai 1 rua nqai 23 kws lug has txug lub ntsab lug signs of spiritual immaturity. Kuv ntseeg has tas mej yog kws tuaj church mej yeej nqa hmoo kub tuaj, yog mej tsi nqa hmoo kub tuaj na kuv has tas shame on you. Qhov peb tuaj nuav yog tuaj kawm Vaajtswv txuj lug, mej tsi coj Vaaj Lug Kub tuaj mej tuaj dlaab tsi? Qhov peb yeej tuaj kawm Vaaj Lug Kub tag tag, yog li ntawd peb yuav tsum nqa Vaajtswv txuj lug nrug peb tuaj kawm. Ok, kuv yuav nyeem nyob rua huv 1 Kauleethuas tshooj 3 ntawm nqai 1 hab nqai 2 ua nqai coj, ces peb mam li saib ntawm nqai 1 moog ti nkaus rua nqai 23, kws has txug lub ntsab lug signs of spiritual immaturity. Yog peb muab txhais ua lug Moob tes yog cov cim kws qha txug tas peb tseem tsi tau paub taab rua txuj kev ntseeg Vaajtswv. Kuv nyeem ua NIV mas nws has li no, nws has tas, Brothers, I could not address you as spiritual, but as worldly, mere infants in Christ. I gave you milk, not solid food, for you were not yet ready for it. Indeed, you are still not ready. Lug Moob tes nws tas, cov kwv tij, kuv yuav has tsi tau rua mej has tas mej yog cov kws paub Vaajtswv, tab sis mej zoo li tuab neeg nplaj teb. Tseeb tag lauj, mej tseem zoo li tug me nyuam mog huv Tswv Yexus. Kuv muab milk rua mej haus, kuv tsi muab mov rua mej noj rua qhov mej tsi tau noj tau. Tseeb tag, mej yeej tsi tau noj tau. Peb thov Vaajtswv ua ke. Vaajtswv Yexus, peb ua koj tsaug rua hnub nuav, yam kws tsim txaj hab muaj nqe rua peb lub neej tes yog koj txuj lug. Koj txuj lug naj nub ntuag peb, naj nub qha peb, peb txhaj le paub lub hlub ua tau lub neej. Ces koj lub sij hawm tshwj xeeb le yog kom peb ua tau lub neej kws yog ib tug paub taab rua ntawm Vaajtswv koj, lossis lub Meskas has kom peb grow to be a mature Christian, peb txhaj ua tau lub neej li kws Tswv Yexus lub tag. Thov koj ntuag nyuam yaus hab koj ntuag peb suav dlawg hnub nuav, kom peb tau tau koj txuj lug. Peb taij koob thoob moob ntawm peb tug Tswv Yexus lub npe. Kuv pheej hnov ib cov nam txiv has txug puab tej tub tej ki mas puab has li no tas, lub hlub dlawb xwb tsis tau paub taab tsi. Cev nqaj daim tawv mas physically mas luj lawm, sab lawm, nyaav lawm, muaj phau lawm, tej tug sab dlua nam sab dlua txiv lawm, tab sis tsis tau paub taab kev ua dlej ua num, kev kws yuav paub leg dlej leg num, yuav paub lub neej tag tag, tsis tau paub dlaab tsi. Txhais tau has tas sab nqaj tawv yeej luj lawm tab sis lub sab lub ntsws tsis tau luj. Yog li caag peb ho li paub has tas ib tug tuab neeg twg nws paub taab los tsis paub taab? Qhov kws peb paub tas ib tug tuab neeg twg nws paub taab hab tsis paub taab yog lug ntawm nws teg dlej teg num kws nws ua. Nws teg dlej teg num kws nws ua ntawd qha tau tas nws yog ib tug kws paub taab los tsis paub taab. Kuv has rua peb li no tas tsis yog cov me nyuam peb txhaj tas ib txha tsis paub taab, peb cov nam laug los yeej tsis paub taab. Tej tug 30 xyoo, 40 xyoo, tej tug 50 xyoo los yeej ua neej li kws tsis paub taab. Tsis paub coj cuab coj yig, tsis paub coj yus lub neej, tsis paub qha yus tej tub tej ki, tsis paub ua neej li Vaajtswv lub sab nyam, ces yus yog ib tug nam tuab neeg laug los los yus yeej tsis paub taab. Kuv muaj ib kauj ruam ntxiv no yog li no. Peb ib cov tuab neeg ntseeg Vaajtswv los peb tsis paub taab rua ntawm Vaajtswv hab. Tej zag peb yuav lug lawb dlaab li no mas kuv has mej lawm ntev xyoo ntau xyoo lawm. Tab sis txawm li ntawd los peb lub neej kws luj hlub rau ntawm Vajtswv ntawd, peb pheej tsis paub tab li, peb pheej tsis mature li, peb pheej ua tus me nyuam mos lab kws tog lwm tus yug yus tag moo le, los sis tog lwm tus tuav yus txhais tes tag moo le. Tab sis yus zoo li tus me nyuam kws yus nyob rau hauv pawg ntseeg mas yus thov mis noj tag moo le, ua li a cas Paulus has nuav, los sis yus create teeb meem tag moo le, txhais tau tas yus yeej tsis paub tab. Es txawm yog yus ntseeg Vajtswv ntev los yus zoo li ib tug me nyuam mog kws nyob hauv Vajtswv lub xyoo tas. Tab sis Vajtswv thiaj saib rau mej hab rau kuv mas Vajtswv tsis xav kom peb zoo li ntawd mus tag peb lub neej ntseeg Vajtswv. Vajtswv xav kom peb luj hlub lug tav hlaub tav ceg tav nam tav txiv, ua Vajtswv tiag dlej tiag hnub kuas puv npo, dlhau lug tau lub neej li kws peb pheej has no, zoo li Vajtswv Yexus lug. Ntawd los yog Vajtswv tus dlej sab rau koj hab rau kuv. Kuv nug mej hnub no has tas mej puas yog ib tug ntseeg kws paub tab? Are you a mature Christian? Koj puas yog ib tug tuab neeg kws ntseeg Vajtswv paub tab? Peb yuav lug saib cov cim no, cov cim no yuav qha tau rau peb has tas yog peb muaj cov no nyob rau peb lub neej mas peb tsis yog ib tug ntseeg kws paub tab. Thaum peb lug saib rau hauv 1 Kauleethaus tshooj 3 no mas, yog peb nyeem phau ntawv Kauleethaus mas peb paub li no tas pawg ntseeg Kauleethaus yog ib pawg ntseeg kws muaj muaj teeb meem, muaj xaiv muaj lug, muaj plaub muaj ntug, muaj teeb meem txim toj txim peg. Mas Paulus sau tsab ntawv 1 Kauleethaus no yog sau tuaj mus ntuas pawg ntseeg Kauleethaus tas mej tsis paub tab. Mej lug ntseeg Vajtswv, kuv yog tus kws tuaj tsa mej, es kuv zoo li nam li txiv es kuv sau ntawv rov qab tuaj ntuas mej has tas mej tsis paub tab. Mej txhob pheej ua neej li ko, tsis txhob ua neej li ko lawm mej thiaj li yog ib tug tuab neeg kws paub tab. Kuv ntseeg tas Vajtswv txoj lus no tsis yog sau rau 1 Kauleethaus xwb, tab sis sau rau pawg ntseeg Kauleethaus xwb, sau rau mej hab sau rau kuv, rau qhov ntau zag peb yeej ua neej tsis paub tab ib yam li pawg ntseeg Kauleethaus. Cov lus hnub no peb yuav lug saib tsis yog has rau pawg ntseeg Kauleethaus, tab sis Vajtswv sau Vajtswv txoj lus 1 Kauleethaus no yog sau rau mej hab sau rau kuv hnub no ntag. Es Vajtswv txoj lus xav kom peb dlhau lug ib tug tuab neeg kws ntseeg Vajtswv es paub tab, ua tau dlej tau num, ua tau lub neej kws tsim nyog li kws Vajtswv Yexus tuag theej koj hab tuag theej kuv. Peb lub cim kws peb yuav lug saib ntawm nqe 1 txug nqe 23 no mas Paulus has li no, Paulus tas yog tseem muaj cov no nyob rau huv mej na, mas mej yog ib pawg ntseeg kws tsis tau paub tab lossis yog ib tug tswv cuab twg tseem muaj cov no nyob huv mas tsis tau paub tab. Peb yuav nug tas yog cas peb txhad li paub tas pawg ntseeg Kauleethaus tsis paub tab? Peb yuav lug saib ntawm nqe 1 txug nqe 23 no mas Paulus yuav muab cov cim no has rau peb li no. Qhov thib ib kws Paulus has mas yog ntawm nqe 1 rau nqe 9, mas Paulus has li no has tas pawg ntseeg Kauleethaus tsis tau paub tab rau qhov pawg ntseeg Kauleethaus tseem tu ncua txuj kev sib koom sab koom ntsws. Lossis lus Amelikas tas the lack of unity. You are immaturity because you lack unity in your church. Peb yuav lug nyeem, kuv rov qab lug nyeem dlua ntawm nqe 1 mus rau nqe 9 mas nws has txug qhov no. Es mej saib peb, kuv twb muab tua rau tim no, peb yuav lug nyeem dlua. Peb yuav nyeem ntawm nqe 1 rau nqe 9 ib nyuag me zog tab sis mas mej ho saib rau. Nws tas, I, brethren, cannot speak to you as to spiritual men, but as to men of flesh, as to infants in Christ. Au cov kwv tij, kuv has tsis tau rau mej has tas mej yog cov tuab neeg kws ntseeg Vajtswv lossis paub tab, lossis mej yog neeg nplaj teb, rau qhov mej tseem zoo li tus me nyuam mog hub Tswv Yexus. I gave you milk to drink, not solid food. Kuv muab mis rau mej haus, tsis muab mov rau mej noj. For you were not yet able to receive, rau qhov mej tsis tau txais tau. Indeed, even now you are not yet ready. Au, twb yog ntev npaum li no lawm los mej tseem twb tsis tau noj tau. For you are still fleshly, mej tseem coj lwm sab nqaj tawv. For since there is jealousy and strife among you, rau qhov mej muaj kev sib cav sib tshem, mej muaj kev sib khib nyob hauv mej. Are you not fleshly? Puas yog mej yog tuab neeg nqaj tawv? Are you not walking like men? Puas yog mej ua neej nrog nplaj teb ua? For when one says, hab muaj ib tug has li no, I'm of Paul, kuv yog Paulus cov. Another, I am Apollos, ib txha tas kuv yog Apollos cov. You are not mere men, mej yeej yog tuab neeg tag tag. What then is Apollos? Apollos yog leej twg? What is Paul? Apollos yog leej twg? Servant through whom you believe, peb yog Tswv Yexus cov tub mab tub qhe kws mej ntseeg. Even as the Lord gave opportunity to each one, I plant, Apollo water, but God was causing the growth. Peb tsuas yog Vajtswv cov tub mab tub qhe, peb ua dlej ua num, ib tug cog, ib tug ywg dlej, tab sis Vajtswv ua tus kws ua kom lug hlub. So then neither the one who plants nor the one who water is anything. Tus kws cog hab tus kws ywg dlej yeej tsis tseem ceeb dlaab tsi. But God who caused the growth, tus tseem ceeb yog Vajtswv, rau qhov Vajtswv tus kws ua kom lug hlub. Now, he who plants and who waters are one. Tus cog hab tus kws ywg yog ib tug xwb. But each one will receive his own reward according to his own labor. Tus kws ywg hab tus kws ywg dlej hab tus kws cog yuav tau nqi zug ib yam li puab qhov kws puab ua. For we are God's fellow workers, you are God's field, God's building. Peb yog Vajtswv cov tub mab tub qhe, nej yog Vajtswv thaaj teb, nej yog Vajtswv lub tsev. Peb lug saib txug qhov nuav mas, nqai 1 txug nqai 9 nuav mas Acaas Paulus has rau pawg ntseeg Kauleethaus tas, kuv has rau mej has tas mej tseem yog pawg ntseeg kws tsis tau paub taab, mas rau qhov huv mej mas mej muaj txuj kev kws tsis sib koom sab koom ntsws, tsis sib koom teg. Mas qhov kws mej tsis koom teg ntawd qha tau rau mej le nuav has tas mej zoo le cov miv nyuas kws sib txeeb txi toj txi peg, sib txeeb ub sib txeeb nuav, es mej zoo le cov miv nyuas es tsis paub taab. Mas Acaas Paulus txhaj has ntawm nqai 1 tuaj mas Acaas Paulus, tas tas mas nwg nuav kuv tub tsim nyog has lwm yaam rau mej, tab sis kuv has tsis tau rau qhov mej zoo le cov miv nyuas kws tsis paub cov lug kuv has ntawd. Kuv yuav has yaam nyaav, kuv yuav has yaam luj los mej yeej txais tsis raug. Yog le ntawd kuv rov qaab lug has cov nyuas miv nyuas lug rau mej, kws yog muab tej nyuas mis rau mej haus. Yog peb saib ntawm nqai 1 rau nqai 9 no mas muaj ob yaam kws Paulus has rau peb pum neej tub plag has tas, qha tau rau peb has tas puab tsis koom sab koom ntsws mas yog ob yaam no. Ib, yog puab muaj conflict, lossis lug Meskas tas, lug Moob has tas puab muaj kev tsis sib hum xeeb. Kev tsis sib hum xeeb yog ib lub symbol los ib lub cim kws qha tau tas yug yeej tsis koom sab koom ntsws. Thaum yug tsis koom sab koom ntsws lawm qha tau tas yug tsis tau paub taab. Ib qhov kws qha tau tas peb txuj kev kws tsis muaj kev koom sab koom ntsws no, lossis txuj kev tsis sib hum xeeb ntawd rau qhov peb muaj conflict. Peb muaj conflict, the conflict qha tau tas peb tsis zoo koom sab koom ntsws. Ntawm nqai 3 nws txhaj tas, for you are still fleshly. O, mej mas tseem coj li tuab neeg nplaj teb coj. For there is jealousy and strife among you. Are you not fleshly? Are you not walking like mere men? Nws has le no tas mej puas yog coj li tuab neeg nplaj teb coj? Rau qhov mej yeej tseem coj li tuab neeg nplaj teb coj, rau qhov mej muaj txuj kev sib khib, mej muaj txuj kev sib caav sib tseg, es puas yog mej coj li neeg nplaj teb coj? The answer is yes, because he asked the question. Nws muab throw rau huv nws rov qaab kom tas yus teb yus yam teb ua li ntawd. Ho ob lug lug kuv xaav kom peb lug saib tias yog jealousy hab strife. Jealousy mas yog peb muab txhais ua lug Moob mas tias yog sib khib no yog sib khib. Ntau zag kuv lug nug peb mas kuv nug le nuav tas, dlaab tsi ua rua cov ntseeg sib khib, lossis cov ntseeg sib khib dlaab tsi? Thaum peb lug nyob ua ib pawg ntseeg le nuav, what make the people in the church jealous of? Kuv paub tias kuv pum le nuav, ib qhov kws peb cov ntseeg sib khib ces yog meej mom xwb. O, meej mom yog ib qhov kws ua rau cov ntseeg sib khib kawg kawg. Kuv xaav tau lub meej mom no, kuv xaav tau lub meej mom tod, kuv xaav ua tus luj, kuv xaav ua tus thawj, kuv xaav ua tus haib, ces yog kuv tsis tau ua ces kuv ua teeb meem xwb. Kuv nqus kuv paab kom vauj rau kuv, koj nqus koj paab kom vauj rau koj, yog kuv paab tsis vauj rau kuv ces mej tau ces kuv tawm tsam mej. And that shows the immaturity of the church. Qha nce txug lub neej kws tsis tau paub taab rau ntawm Vajtswv. Tsis has peb cov local church no, tsis has thaum peb tuaj rooj sab laj, ntau zag kuv tu sab, kuv tig rov qaab saib Vaajtswv txuj lug no kuv tas Vaajtswv, peb Hmoob district tsis tau paub taab. Peb muaj txuj kev sib khib, sib khib nyob rau hauv church, sib txeeb meej mom, xaav ua tus luj, xaav ua tus haib. Phooj ywg, Hnub twg peb tseem sib txeeb meej mom, hnub ntawd peb yog me nyuam yaus. Me nyuam yaus txhaj le sib txeeb qhob noom. Cov laug yeej tsis ntsis kam nrug leej twg sib txeeb qhob noom ib zag. Yog koj ntshaw meej mom nyob hauv lub tuam tsev, koj tsis tau paub tag. Koj tsis tau paub tag na, koj ua tsis tau lub neej li Vaajtswv Yexus lub ib zag. Ib qhov ntxiv, peb siv khib dlaab tsi? Peb siv khib txuj kev ua Vaajtswv tus dlej twg no lossis kuv rau the gift of serving God. Tej zag Vaajtswv pub ib tug tau ib qho koob hmoov mas yus tsis tau mas yus khib. Tej zag nws txawj hu nkauj rau yus, tej zag nws txawj qhuab qha rau yus, tej zag nws txawj qha Sunday school rau yus, tej zag nws muaj lub sab ntev rau yus, ces yus ca le khib. Yus ua tsis tau li nws ua, nws ua tiag tawg paaj txi txiv, nws nim hab haib tias nws coj kuv sim saib nws ua tau li cas. Yus cav nyos, qhov yus nyos ntawd rau qhov yus khib. Yus tso nws ua tes sawv lawm tag, thaum nws sawv lawm tes yus ho khib tes yus ho tawm tsam. Peb cov xib fwb los kuv yeej hais li ntawd hab. Ib tug lug tes yus support, txhob ca yog nws lug ua sawv tes yus tuaj ib tog thaum rau qhov yus khib. Ob tej zag thaum yus coj tes tsis zoo li ntawd, nws ho lug coj tes ho luj hlub tes ho khib yus, tes yus ho tawm tsam. Yog kuv tseem tawm tsam kuv tus colleague es nws serve tug Vaajtswv rau kuv serve ntawd, tes kuv yog ib tug kws tsis tau paub tag, immature, txhaj tawm tsam. Yog has tas kuv paub tab lawm tes yog nws lug serve es tes dlej tes num ntawd sawv es tawg paaj txi txiv tes kuv ua Vaajtswv tsaug xwb. Praise God for His work in that particular person. Kuv has rau mej le nuav tas, yog muaj ib tug sawv zoo ua dlej ua num es nws sawv es tawg paaj txi txiv lawm, ca le txhawb. Yog koj paub tab lawm koj ca le ua Vaajtswv tsaug, Vaajtswv ua tsaug koj tsaa tus nuav lug serve peb. Tus nyam hluas nyam laug los tag lawm, tus nuav sawv lug coj lawm, lug tej tes mus sawv tes koj lug txhum cog ua Vaajtswv tsaug xwb. Tus nuav txhaj yog tus mature rau ntawm Vaajtswv. Kuv tub mention lawm, ib qho kuv ntseeg has tas peb sib khib mas yog kuv rau tas ministry success. Sometimes peb lug ua Vaajtswv tus dlej tes num tes tej tug ua sawv tej tug ua tsis sawv tag. I don't know, I don't know the answer, kuv tsis paub tas yog yam li ntawd, tab sis kuv paub has tas Vaajtswv nws muaj nws ib qho plan rau individual persons. Vaajtswv nws muaj nws qhov reason rau tej tug tuab neeg. Tab sis txawm yog koj lug serve, txawm yog kuv lug serve, peb yuav lug serve Sunday school, peb yuav lug serve nam tsev txiv tsev, peb yuav lug thawj txwj los kaav lam, peb lug ua lub luag dlej tes num ntawd tsis sawv, lwm tus lug ua sawv lawm los peb txhob khib. Peb ca ua Vaajtswv tsaug li kuv has ntawd xwb. Qhov nuav txhaj le prove tau rau peb lub hlub lug ua tau ib tug tuab neeg ntseeg Vaajtswv kws paub tab tub dluas, dlaav dluas, sab dluas, tej me nyuam yaus kws naj nub sib txeeb qhov nuav. Huv pawg ntseeg tsis yog lub chaw uas peb lug sib txeeb, peb lug sib khib, peb lug sib tshem, nws tsis yog qhov chaw ntawd nyob rau huv. Tus kws paub tab lawm yuav tsis paub tes dlej tes num los nyob rau huv. Qhov thib ob mas yog kev sib cav sib tshem. Kuv lug xaav li no tas, what people in the church argue about. Cov ntseeg kws nyob huv pawg ntseeg pheej naj nub sib cav sib tshem txug dlaab tsi? Dlaab tsi ua rau cov ntseeg sib cav sib tshem? Kuv tsis paub peb pawg ntseeg no, tab sis kuv xaav tas nyaj thaum mej sab laj tej zag, rooj sab laj yuav moog smooth, tab sis nyaj mej yuav tsis sib cav sib tshem, tab sis nyaj mej yuav tsis muaj xaiv muaj lug, tus no yuav tsis has txug tus tod, tus tod yuav tsis has txug tus tid. Tab sis in my case, ntau lub church nyob lug peb yeej tsis perfect, peb yeej muaj teeb meem, muaj kev sib cav sib tshem, muaj tej tug has lwm tug plig. Es dlaab tsi ua rau cov ntseeg sib cav sib tshem, mej puas tau xav? Ob peb yam kuv pum, ib, yog selfish motives, sab kheej. Sab kheej ua rau peb sib cav sib tshem. Luag tsis ua li yus lub sab nyas xwb tes yus ua ntsuj ua tsiv tuaj. Mej yuav tsum ua li kuv ua xwb, ua li Meskas has, my way or the highway. Peb nyam lug sab laj ua ib paab txwj laug, peb nyam lug sab laj ua ib paab txiv tsev, los yog mej tsis ua li kuv has xwb tes kuv ua ntsuj ua tsiv tuaj, mej tsis ua kuv yeej tsis support kag. Kuv txhaj li yog xwb, mej ces koj tsis yog ib tug los. Rau qhov yus muaj qhov selfish motives. Yus lug ua Vaajtswv tes dlej tes num yog yus ua lug ntawm yus lub sab kheej xwb, yus xaav kom zoo li yus lub sab nyas xwb, yog tsis nyas li yus ua tes tsis ua xwb. Qhov no txawj li create kev sib cav sib tshe uas nyob rau pawg ntseeg. Ib qho ntxiv mas kuv ntseeg tias yog worldly thinking, peb coj lub hlwb txuj kev xav li lub nplaj teb mus xav. Peb coj qhov ntawd lug ua Vajtswv tus dlej teb. Peb coj peb txuj kev xav tom company lug, peb coj peb txuj kev xav tom peb qhov kws ua lag ua luam lug, es peb xav tas lug rau hauv lub church no ces yuav tsum ua li kws peb ua business xwb. Worldly thinking txhais tau tas yus coj li nplaj teb coj, yus coj lug ntawm kev kws yus tuaj meej mom, yus muaj hwj chim, yus yuam tuab neeg, nws twb tsis ua li yus educate. Sab tsis ntev, leej twg ua nyuaj foob tom xav, ntawd yog worldly thinking, yus xav li nplaj teb xav, yus ua li nplaj teb ua. Peb pawg ntseeg no tsis txawj qhov no, es ua li no xwb, nplaj teb ua li no ne, es yus coj mus xyum li nplaj teb xyum. Qhov ntawd txhaj li coj kev sib cav sib tshe nyob rau hauv. Ib qho ntxiv kuv xav tas yog lus Amelikas kuv muab rau personal glory. Peb lug serve rau hauv pawg ntseeg es muaj kev sib cav sib tshe rau qhov peb xav yuav ntsej yuav muag xwb. Peb lug serve rau qhov peb serve yuav ntsej yuav muag. Xav kuam luag mas fwm yus, xav kuam luag mas qhuas yus, yus mas xav yog tus kws tso khau sab tag mus li xwb. Vajtswv tsis tau hu peb lug ua Vajtswv tus dlej tes nuv es kuas Vajtswv muab lub meej mom ntawd rau peb. Yus quas ntsoov mej nyeem Vajtswv txuj lug mas tsis muaj ib qho kws tas peb serve for peb qhov glory, peb serve rau Vajtswv qhov glory. Peb ua dlej num rau Vajtswv tau ntsej tau muag, peb tsis ua dlej num rau peb tau ntsej tau muag. Peb yuav nyam yog lug ua xwb fwb, peb nyam lug ua thawj txwj laug, peb nyam lug mus ua peb tus thawj tsav xwm, txhob yog peb lug ua for personal glory. Tus kws tseem yuav lug ua thawj tsav xwm es vim rau qhov nws xav tau ntsej muag, tus kws yuav lug ua xwb fwb es nws xav tau ntsej muag, tus kws xav lug ua txwj laug tau ntsej muag, tus ntawd tsis tau paub tab. Tus ntawd tsis tau paub tab. Tus kws paub tab tsis ua li ntawd. Tus kws paub tab mas nws ca Vajtswv coj nws mus tso rau lub meej mom ntawd, nws tsis coj nws mus tso rau lub meej mom ntawd. Nej hab kuv los zoo tus yam. Txhob ca yus tas xaiv kuv, xaiv kuv no. Ca lwm tug tas xaiv nws, xaiv nws. Tus ntawd txhaj yog Vajtswv xaiv. Ces zaj peb muaj personal pride hab beyond personal glory, peb muaj pride, peb muaj kev khav keeb khav ntxiv nyob rau peb lub neej. Kuv ntse dlua mej cov no, kuv keej dlua mej. Tag nrho peb pawg ntseeg hauv Clearwater no mas nyuam yaus xwb na, mej puas hais li ntawd mas? Muaj nyuam yaus xwb, tsis muaj nyuam yaus mas yeej tsis muaj mej li. Ntau zaj cov ntseeg sib cav sib tshe mas has txug tuam tsev mas cov kws ib cov has li no, lub tsev no na, yog kuv tsis them ces yeej tsis nyob txug nws nuav li. Ua sub koj niam them 100% na. Ntau zaj yus xaav tau ntsej muag, yus muaj kev khav theeb khav ntxiv, es yus has li ntawd nyob rau hauv. Cov phooj ywg, hnub no Vaajtswv txuj lug qha rau peb tas, yog koj yog ib tug paub tab tes muab lub neej khav theeb khav ntxiv ntawd, li no mas kuv has mej mas hle tawm, hle tawm, koj txhaj yog tus paub tab. Qhov thib ob kws peb lug saib mas nws tas dlaab tsi ua rau puab muaj kev tsis sib koom tes nyob rau hauv mas yog favoritism lossis lus Moob has tas puab xaiv ntsej muag. Mej yuav xaav no tas, ua, es sub hauv pawg ntseeg muaj kev xaiv ntsej muag hab? Muaj kawg, muaj kawg nkaus. Muaj kawg nkaus le es pawg ntseeg txhaj ua tsis tau lub neej le Vaajtswv Yexus lub. Cov ntseeg, tus kws tseem xaiv ntsej muag yog tus kws tsis tau paub tab hab. Peb lug nyeem nqe 4 rau nqe 5 mas nws yuav has lub ntsab lug rau peb. Nws tas, For when one says, I am of Paul, and another, I am of Apollos, are you not mere men? Thaum kws mej has tas ib txha tas kuv yog Paulus cov, muaj ib co has tas kuv yog Apollos cov, mej puas yog ua neej le neeg nplaj teb? What then is Apollos? Apollos yog leej twg? And what is Paul? Paulus yog leej twg? Servant through whom you believe. peb yog Vaajtswv Yexus cov tub mab tub qhe kws mej ntseeg xwb. Even as the Lord gave opportunity to each one to serve. Peb yog cov kws Vaajtswv hu lawm, Vaajtswv khaiv peb ua dlej ua nyoog xwb, peb tsis yog leej twg. Qhov favoritism kws Acas Paulus has nuav mas yog favoritism kws yog xaiv ntsej muag rua thawj coj lossis sau los ib paab rua tod, sau los ib paab rua tod. Mas kuas ceev faj tsis txhob muab lwm yaam coj lug puab rua, yuav tsum muab cov material kws yog qhov tseeb. Lu lug kws kuv xaav kuas peb lug saib tas lay the foundation no mas yog has txug dlaab tsi no, tes Paulus tas kuv qhov hauj lwm mas yog lug lay the foundation. Lu lug tas lug lay the foundation no mas Paulus tas kuv qhov koob moov kws Vaajtswv pub rua kuv lug ua Vaajtswv tes dlej tes nuv yog tsim tsaa pawg ntseeg. Kuv tsaa pawg ntseeg xwb, Vaajtswv xa kuv moog rua lub zog no, kuv tsaa tau pawg no, Vaajtswv muab kuv xa moog rua pawg tod, kuv moog tsaa tau ib pawg rua tod, moog rua tim lub zog tid, kuv moog tsaa ib pawg rua tid. Tab sis mej nyeem Acas Paulus cov ntawv, Paulus tsis pastor ib lub church los. Paulus yeej tsis ua xib fwb rua ib pawg ntseeg twg le. Tab sis Paulus lub luag dlej tes nuv kws Paulus ua mas yog Paulus moog tsim tsaa cov pawg ntseeg tshaj. Nwg tsaa tau ib pawg, tes lwm tug lug ua xib fwb rua lawm tes nwg moog lawm, tes nwg moog tsaa rua lwm pawg, tes lwm tug lug ua xib fwb rua tes nwg moog tsaa lawm. Ces yog mej nyeem Vaajtswv txuj lug mas mej paub le no, pawg ntseeg Kauleethaus, Kalatias, Efexaus, Filipis, Thexalaunikes, cov pawg ntseeg nuav yog Paulus tsaa xwb. Paulus puav leej yog tug founder rua cov church nuav, tab sis Paulus tsis pastor any of these churches. Ces Vaajtswv txuj lug txhaj le has no tas Paulus tas kuv yog tug kws Vaajtswv pub rua kuv lug tsim tsaa pawg ntseeg. Mej puas paub tas nyob huv peb cov church nuav, Vaajtswv pub tej tug muaj qhov koob moov kws tshaaj ntawm Vaajtswv txuj moo zoo. Peb cov xib fwb los tub yaam ntawd, ntau zag peb kawm ncig txug church planting mas suav dlawg coob leej ntau tug kub sab rau ntawd. Tab sis thaum kawg kag ces seb leej twg tau qhov koob moov xwb. Tsis yog txhua tug xib fwb es yuav moog plant tau church, tsis tau ib zag. Ib txha yuav tau koob moov mas txhaj le moog plant tau. Tab sis ib txha nwg ho tau qhov koob moov kws Acas Paulus tas, another is building on it, lwm tug mam le lug tsim ntxiv, mam le lug build lub tsev ntawd ntxiv. Ces lug build ntawd yog dlaab tsi? Peb hais ncig txug tas, Paulus tas kuv tsaa tau pawg ntseeg no tes kuv moog lawm tes lwm tug mam lug cob, lug qha, lug hlub, lug coj, lug paab pawg ntseeg no, kom pawg ntseeg no ua tau Vaajtswv dlej tes nuv puv npo rua yav tom ntej. Mam lug tsaa thawj coj, mam lug qha cov ntseeg tshab, mam lug pib dlej pib num, pawg ntseeg no txhaj le vam meej rua yav tom ntej. Nqai 10b mus rau nqai 11 mas nws txhaj has tas, but each man must be careful how he must build on it. For no man can lay a foundation other than the one which is laid, which is Jesus Christ. Qhov kws Paulus has no mas Paulus tas tab sis cov kws yuav lug coj pawg ntseeg ntawd ncu quas ntsoov le nuav, txhob coj lwm yaam lug qha, tab sis yuav tsum qha yaam kws yog Vaajtswv Yexus. Lub luag tas another foundation no mas yog Paulus tias puab coj lwm yaam xa xab nas, lwm yaam kev ntseeg coj lug nkaag lawm. Ces ua cas Paulus tas cov kws yuav lug coj pawg ntseeg ntawd mas tsis zoo kuas lam tau lam coj lwm tug lug nkaag rau huv. Cov kws lug qha lug cob lug hlub pawg ntseeg ntawd lawm, make sure kuas yuav tsum qha Vaajtswv txuj lug tag tag kws yog nyob rau huv. Thaum kuv lug saib txug qhov nuav na, kuv txhaj le tig rov qaab lug xaam kuv le no tas ntau zag kws peb tsis tau paub taab rua Vaajtswv tej dlej tej nuv le, vim rau qhov peb tsis understand the works of the Lord. Ces tej zag ib, peb sim teb ua ib lub luag tej dlej nuv. Ob, tej zag qhov hauj lwm ntawd yug tub tsis tau qhov koob moov los yug yuav moog ua, ces yug ua tas tsis tawg paaj txi txiv. Peb rov qaab muaj teeb meem lug sib cuag tshua nyob ntawm peb. Yog kuv has rau mej nub nua mas kuv has le no, tug kws paub taab lawm yog tug kws nws paub nws qhov koob moov. Tug kws paub taab lawm yog tug kws nws paub nws qhov koob moov has tas Vaajtswv hu nws xwb qhov twg. Kuv nug mej has tas mej qhov koob moov yog dab tsi? Do you know your gift? The gift which the Lord calls you to serve. Mej puas hnov tau zag tej tug yuav lug hu nkauj lug txug tim nuav tas kuas peb noog lub ntsab xwb txhob noog lub suab no mas. Kuv le sis kuv ib nyuag mean zog hab lawm, yog has lawm sis kuv tas, Txhob hu, has lug xwb. Rau qhov koj yeej tas koj yuav has lug na. Lossis yog yug tsis tau qhov koob hmoov kws moog qha me nyuam yaus has ncaj ncaj tsis moog, rau qhov koj moog yuav tuag tag tag. Koj moog yuav tuag lawm xwb. Tus kws tsis tau qhov koob hmoov qhuab qha tias tuab neeg tsaug zug, tus kws tsis muaj koob hmoov moog qha me nyuam yaus tias moog qha me nyuam yaus tias me nyuam yaus tsis moog xwb. Because God give each of us different gift to serve Him. A mature person is a person who knows how to use his gift, which was given to him to serve. Nej cov kws yuav vaj yuav tsev tshab nej puas mus saib luag tej ua vaj ua tsev saib luag ua mej lub tsev li cas? Thaum luag ua lub tsev no mas luag xub xub lay qhov foundation, mas luag ua lub qua tsev tag, luag puab xi mas tag mas luag mam ua lub tsev tso. Ces luag has li nuav, lub qua tsev ntawd khov li cas ces lub tsev ntawd khov li ntawd xwb. Yog lub qua tsev tsis khov ces tej xov ntawd yeej tsis khov. Every church, the foundation is Jesus Christ. Without Him being the foundation, then every church is not reliable at all. Tab sis yeej tsis khov los li. Ntawm nqai 12 mus rau 15 ntxiv mas nws has li no, nws tas nws tsis yog Vaajtswv hu peb lug ua individually, nyag muaj nyag qhov koob hmoov lug serve, tab sis peb individually Vaajtswv yuav txav txim lawv yog tus Vaajtswv muab qhov koob hmoov ntawd rau peb lawm. Kuv nyeem ntawm nqai 12 rau nqai 15 mas nws has li no: Now if a man builds on the foundation with gold, silver, precious stone, wood, hay, straw, each man's work will become evident, for the day will show it, because it is to be revealed with fire. And the fire itself will test the quality of each man's work. If man's work which has been built on it remains, he will receive a reward. If a man's work is burned up, he will suffer loss, but he himself will be saved, yet so as through fire. Has tas Vaajtswv yuav txav txim rau peb txhua tug lub luag dlej peb nug kws Vaajtswv hais peb lawm. Ib qhov kws peb nyeem los peb to taub mas tas Vaajtswv yuav tsis txav txim rau Nom Xyooj li kws Vaajtswv txav txim rau mej. Vaajtswv yuav tsis los hais tas Nom Xyooj, ua cas koj tsis ua koj qhov hauj lwm li kws yawg ntawd mas? Tab sis Vaajtswv yuav txav txim rau Nom Xyooj li kws qhov hauj lwm kws Vaajtswv muab rau Nom Xyooj lawm. Ces mej ncu the three talents, kws yog tus tswv kws muaj peb tus tub qhe, es nws faib nyaj rau puab peb tug ntawd, es thaum puab coj cov nyaj no mus ua hauj lwm lawm es puab rov qaab lug ntawd, tus thib ib lug, tus tswv tsis has li no tas cas koj tsis ua koj qhov hauj lwm li tus thib peb. Mej nyeem, nws tsuas has li no tas kuv muab peb dlaim rau koj, es koj coj mus ua li cas? Kuv muab ib dlaim rau koj, es koj coj mus ua li cas? Vaajtswv yuav txav txim lawv li qhov koob hmoov kws Vaajtswv muab rau koj has mus rau kuv. Vaajtswv yuav txav txim lawv li ntawd. Mas ib cov lu lug kws nws siv hu nuav mas yog nws siv lu lug gold, silver, precious stone. Cov no yog piv txug dlaab tsi? Yog tas kub, nyaj hab cov pob zeb kws tseem ceeb. Cov lug no yog has txug dlaab tsi? Cov gold and silver and stones, cov no yog represent dlaab tsi? Cov no yog represent quality works for the Lord, piv txug yam zoo kws peb serve Vaajtswv. Txhais tau tas peb lub neej kws peb lug ua Vaajtswv tej dlej tej num ntawd, Vaajtswv lub luag dlej tej num tsis yog ib yam kws peb lam tau lam ua kom tag ua lawm. Thaum Vaajtswv hu mej lug ua dlej num lawm, mej puas ua tag? Lug Meskas has, are you serving Him with all your soul? Mej puas ua Vaajtswv tej dlej tej num kom kawg mej lub raag lub zug kws peb Moob has tas noj mej nam lub mig? Lossis mej tsuas has tas, o, puab tsuas khaiv kuv ua thawj txiv tsev no ces lam ua kom tag xyoo. Lossis tsis muaj leej twg qha lawm ces kuv yuav moog qha, kuv lam qha kom tag. No zoo, lub neej ua Vaajtswv tej dlej tej num tsis muaj qhov lam nyob hauv kag. Lwm hnub Vaajtswv yuav muab nqe zug tas, o, kuv lam muab rau koj no, mej puas yuav? Koj lam serve kuv ces kuv seem qhov no lam muab rau koj. Mej cov kws mus kawm ntaub kawm ntawv no, yog mej kawm tag mej dlaim mej cov course kws luag kom mej kawm hov na. Es nej lug txug tim no es puab tas, o, peb seem ib qho nyuag diploma lam muab rau koj no na, nej puas happy mas? Mej mas ntshe yuav fight tau nthi. I put my 4 years here, what did you do? Lu lug kawg tas wood, hay, straw, lossis yog ntoo, lossis yog quav nyaab, los yog tog ntoo no ces cov ntawd yog represent puab hu ua bad materials. Ces lu lug bad materials ntawd yog piv txug tas txuj kev ua Vaajtswv tus dlej tes num kws kuv has rua mej ntawd tas ua rog ua dlig. Nub nquag tes ua, nub nkeeg tes tsis ua, xyoo no kuv ua, lwm xyoo kuv tsis ua. Inconsistent. Yug ua Vaajtswv tus dlej tes num ntu sab ntu qeg. Tej ntu mas ntuj, yug nto ntuj ceeb tsheej, tej ntu yug ti nkaus ntuj tawg. Yug ua dlej num lossis yug twb tsis sau. Tej zag thaum yug tau thawj txwj laug mas yug nquag, leej twg tsis tuaj yug tuaj yug li los. Tab sis hnub kws luag tsis xaiv yug mas yug twb tsis tuaj church. That is inconsistent. That is bad materials. Mas Vaaj Lug Kub has li no cas ua luag tas hnub ntawd mas Vaajtswv yuav muab suav dawg lug sim peb cov dlej num ntawd. Vaajtswv yuav muab peb cov dlej num kws peb serve Vaajtswv ntawd lawm coj lug test. Vaajtswv cov nplaim tawg ntawd mam li lug test seb koj qhov hauj lwm koj ua ntawd quality los tsis quality, koj puas put koj li heart and soul, koj puas siv tag koj lub zug kws koj txawj koj ntse, koj txuj kev kws koj paub rau lub nplaj teb no lug serve Vaajtswv. Tab sis thaum koj lug serve Vaajtswv ntawd tsuas yog koj lam ua kuv tag. Mas nws has li no tas yog leej twg cov dlej num kws ua rau Vaajtswv ntawd tsis kub nyab, mas tus ntawd yuav tau txais nqi zog. Tab sis yog leej twg cov kub nyab tag lawm, tej zag nws yeej dlig hab, tab sis nws tsuas dlig li tus tuab neeg nws tsev kub nyab es nws dlha dlhau xwb. Txhais tau tas lwm hnub peb moog txug Vaajtswv lub ntuj ceeb tsheej muaj ib txha yuav tsis tau nqi zog na. Muaj tej tug mas puab yuav lug txais puab cov los vas mas zoo hab puab yuav zoo saib. Muaj ib txha mas tej zag look forward mas tej zag nws pum tus mus txais luag qhov mas nws xav, kuv yuav tau, kuv yuav tau. Saib nws npe tsis pum. I don't have your name here. Koj yuav quaj, koj yuav tu sab, koj yuav npaum tag, tab sis thaum ntawd koj hloov tsis tau dab tsi. Hnub kws koj hloov tau yog tam sim no. Tam sim no yog koj paub tab es koj rau sab ua Vaajtswv tes dlej tes num, Vaajtswv hu koj lug lawm es leej twg yuav khaiv koj hab tsis khaiv los koj rau sab ua, koj yuav tau txais nqi zog. Kuv has rau kuv pawg ntseeg mas kuv has li no tas, txuj kev ua Vaajtswv lub dlej tes num tsis txhob cam leej twg tuaj pe koj koj mam mus ua. Vaajtswv Yexus twb tuag theej koj, tuag theej koj lug ua nws tej dlej tes num, koj cia li pib ua thaum koj lug ntseeg Vaajtswv tes ua mus txug hnub koj tuag xwb. Txhob tos xib fwb lug thov yug ib lus. Yug lug has rau xib fwb li no tas, what can I do for my church? Here is my gift. Kuv txawj qhov no na, siv kuv qhov no. That's a maturity person in the Lord Jesus Christ. Ntawm nqai 16 rau nqai 17 mas yog peb lug saib mas zoo nkaus li kws yuav tsis make sense, tab sis peb ua taub zoo saib mas makes a lot of sense. Rau qhov ntawm nqai 16 rau nqai 17 mas nws has tas, yog kuv nyeem na li no nws tas, Don't you know that you yourself are God's temple, and that God's Spirit lives in you? If anyone destroys God's temple, God will destroy him, for God's temple is sacred. You are that temple. Nej puas paub has tas, nej puas paub has tas mej yog Vaajtswv lub tuam tsev, hab Vaajtswv tus Ntsuj Plig nyob huv mej? Yog leej twg tawm tsaam Vaajtswv lub tuam tsev, Vaajtswv yuav tawm tsaam tus ntawd, rau qhov Vaajtswv lub tuam tsev dlawb huv, mej yog Vaajtswv lub tuam tsev. Ntau zag peb lug quote nqai Vaaj Lug Kub no mas peb muab refer rau individual persons, tab sis koj lug saib qhov context no mas tsis yog has txug individual persons. Lu lug you ntawd mas has txug plural, you the church of Corinthians los. Pawg ntseeg Kauleethaus, mej puas paub tas mej yog Vaajtswv lub tuam tsev os? Mej yog Vaajtswv lub tuam tsev, mej yog Vaajtswv Yexus lub cev. Yog leej twg tawm tsaam Tswv Yexus lub cev kws yog mej pawg ntseeg Kauleethaus ko, Vaajtswv yuav tawm tsaam tus ntawd na. Rau lub tuam tsev ntawd sacred, tseem ceeb, dawb huv rau Vajtswv. Yug nej lauj, yog Vajtswv lub tuam tsev. Ntawm zaj kuv has txuas nqai no mas kuv has li no, cov tuab neeg uas nyob rau pawg ntseeg ua plaub ua ntug txiv toj txiv peg, ua rau pawg ntseeg qaug, rau pawg ntseeg tuag, txhob nov qaab os, Vajtswv tsis nov qaab koj na. Koj tawm tsam Vajtswv pawg ntseeg, Vajtswv yuav tawm tsam koj. Nws has li cas no, rov qab nyeem dua. For God's temple is sacred. You are that temple. He who destroys God's temple, God will destroy that person. Yog kuv ua xib fwb los kuv nco qhov ntsoov li mas kuv tus kheej tas pawg ntseeg yog Vajtswv le. Txhob lug moog tsim teeb meem, txhob lug moog tsim kub ntxhuv, kev kub ntxhuv rau pawg ntseeg. Koj xav tas ntshe koj ua ntawd rau pawg ntseeg xwb no, pawg ntseeg ntawd yog Vajtswv Yexus lub ceg os. Koj tawm tsam pawg ntseeg tsis yog koj tawm tsam pawg ntseeg, koj tawm tsam Vajtswv Yexus. Vajtswv Yexus yuav tawm tsam koj na. Lub ntuj tag muaj ntaj teb kawg na, the consequences will come. You pay the price. Tus tuab neeg kws paub tab lawm, yeej tsis lam tawm tsam Tswv Yexus lub ceg ib zag, rau qhov nws paub tas nws belong rau Vajtswv Yexus lub ceg. Nws paub tas lub tsev ntawd yog Vajtswv lub. Qhov thib peb, qhov cim thib peb mas yog peb saib ntawm nqe 18 rau nqe 23. Ab caag Paulus tas nej pawg ntseeg Kauleethaus mas nej tseem tsis tau paub tab, rau qhov nej tseem tu ncua txuj kev ntxub hwj chim, the lack of humility. Lub cim ntawm qhov kws ntxub hwj chim no, yuav qha tas peb paub tab hab peb tsis paub tab. Neeg nplaj teb yuav qha rau peb li no tas tus kws tsaa hwj chim yog tus kws paub tab, tab sis Vaajtswv mas Vaajtswv hais tas tus kws tsaa hwj chim yog tus tsis paub tab. Worldly thinking, le kws neeg nplaj teb txuj kev xav no lawv hais li no tas, yog koj txawj koj ntse, yog koj muaj laj lwm tswv yim, yog koj keej mas tsaa hwj chim os, yuam tuab neeg os, caij tsuj lwm tus, koj txhaj yog tus ntse. Vaajtswv tas no, tus kws tseem ntsug los sib txeeb, tus kws tsis txuj hwj chim, tus kws nws khav tas nws txawj nws ntse, mas tus ntawd tsis tau paub tab, tsis tau paub tab. Ntau zag peb sab laj mas muaj tej tug mas txhua yam tus puab coj lug has mas nws sawv lug has kuv tuaj si le. Kuv mas kuv tsis tau paub kuv tas, yog nws ntse los nws tsuam ne, cas nws sawv has luaj li. Tab sis tej zag nws xav has tas nws ntse, es yug moog has heev heev no luag txhaj tas yug yog tus ntse. Tab sis pes tsawg qhov ib sus los koj sawv lug has, koj has txiv toj txiv peg tsis muaj paub ho, luag tsuas tas ua lam thaub ntawd tej tsis paub tab txhaj lug has. Tus tuab neeg paub tab mas nws yuav has nws yeej lug has, tab sis nws xav thoob thoob txaus txaus, nws has lug twg lug ntawd, nws has lug twg yug lug ntawd, nws mus nyob lawm. Ntawm tshooj 3 nqai 18 rau nqai 23 no peb lug nyeem mas nws has ntxiv li no. Yog tas let no man deceive himself. Cas peb tsis txhob rov dlaag peb. If any man among you think that he is wise in this age, yog mej cov muaj leej twg xaav has tas nws yog tus ntse tam nuav, he must become foolish, ca nws lug ua tus tsuam, so that he may become wise, es nws txhaj le dlhau lug ua tus ntse. Nub nkaus koj lug nyeem qhov nuav mas nub nkaus Vaajtswv txuj lug has rov qaab rov quav tab sis nws muaj qaab ho. Yog mej cov leej twg xaav has tas nws ntse, ca nws ua tus tsuam, nws txhaj le yog tus ntse. Lug ntawd txhais le cas? Tus kws nws xaav has tas nws ntse, ca nws txuj hwj chim, nws qhov kws nws txuj hwj chim txhaj qha tau tas nws ntse. Nqai 19, for the wisdom of this world is foolishness before God. Kev txawj ntse lub nplaj teb no tsis muaj qaab hau rau Vaajtswv. For it is written, hab muaj sau tseg li no, He is the one who catches the wise in their craftiness. Vaajtswv nteg tau hab paub puab cov neeg tswv yim tag mus tuaj si. And again, the Lord knows the reasons of the wise. Vaajtswv paub puab tej nyuag, paub puab tej nyuag sab tej nyuag ntsws, puab tej nyuag kev xaav tag, that they are useless, puab yeej tsis muaj qaab hau dab tsi. So then let no one boast in man, for all things belong to you, whether Paul or Apollos or Cephas or the world or life or death or things present or things to come. All things belong to you, and you belong to Christ, and Christ belong to God. Paulus muab xaus hlo li no tias, yog mej leej twg khav tas mej ntse, ces mej tsis tau ntse. Lossis lub lus Amelikas tas wise no mas yog peb lus Hmoob mas peb muab sau tas yog muaj tswv yim no. Tus kws nws xav tas nws muaj tswv yim mas tus ntawd tsis tau muaj tswv yim. Tus kws nws muaj tswv yim tag tag mas yog tus kws txuj fwj chim no. Tus kws txuj fwj chim mas txhaj yog tus kws muaj tswv yim. Yog peb lug saib ntawm nqai 18 no tso nqai 23 ces kuv muab break tau ob qho no. Ib, tus kws txuj fwj chim txhaj le yog tus ntse. Lossis kuv tas humility shows that you are wise. Kev txuj fwj chim txhaj le qha tau tas koj ntse. Kev txuj fwj chim txhaj le qha tau has tas koj ntse. Rau qhov tus tuab neeg kws nws txuj fwj chim mas nws paub le no, txawm yog nws ntse npaum le caag los nws paub has tas lub tswv yim ntawd yog Vaajtswv yog tus kws muab rau nws. Thaum nws paub lawm nws tsis khaav, ces nws tsis khaav ces nws txhaj le paub tas ob, txhua yam no yog Vaajtswv muab rau kuv lug xwb tau tsev xwb. Kuv txhob muab kuv lub tej nyuag tswv yim kuv txawj ntawd lug moog ceem tsuj lwm tus, ces nws txhaj le yog tus kws paub tab. Tus kws nws tsis paub tab no ces nws tau kev lub nyuag tswv yim me ntsis xwb los nws coj lug khaav theeb khaav txiv rua ub rua no, nws nim ua le kws nws yog tus txawj tus ntse, nws ua le kws nplaj teb nim tag rua nws. Tus kws ntse yog tus kws nws paub mas nws khaws nws lub tswv yim mas nws xwb twj ywm xwb. Lossis nws tsis yog the front people, nws yog the back people behind the curtain. Nws xwb tom qab. Thaum luag sib cav sib ntshe nws tsis has ib tug lus. Thaum luag tas pab nyaj no nws muab twj ywm lawm xwb, nws yeej tsis mus ntsej muag. Tus no txhaj yog tus kws paub tab. Tam neej no peb nyob rau tam kws suav dlawg yeej ntse kawg kag, muaj tswv yim kawg kag. Tuab neeg yeej ntse tsis txug qhab no kuv xav, yeej ntse kawg kag. Mus sau hli los yeej tau, peb yuav nyam ya ib ntaj ntuj los ntsug mej tham yeej tau. Technology is very high. Tab sis koj rov qaab lug saib Vaajtswv txuj lug no mas Vaajtswv txuj lug tas tsis muaj leej twg ua tau le Vaajtswv. Tuab neeg ntse txug qhab kws tuab neeg muab Vaajtswv yam rov qaab lug khu xwb. Tsis muaj ib yam kws tuab neeg muab nothing to create something. People always use something to create something. God create nothing to something. Paub qhov difference? Vaajtswv muab yam kws tsis muaj dlaab tsi lug tsim ua dlaab tsi, noob neej tsuas muab dlaab tsi lug ua dlaab tsi xwb. Tab sis noob neej khav los noob neej ntse, Vaajtswv txhaj tas kuv paub mej tej nyuag tswv yim tag, kuv catch mej tej nyuag wisdom tag, mej tej nyuag clever, mej tej nyuag skill, I know that. Paub kawg. Tuab neeg naj nub discover tej yam kws tuab neeg ncaj ntshav tau, tuab neeg, o, yam no mas yog yam tshaj. Xalumoos tas tsis muaj ib yam tshaj lub qaab ntuj no. Tsis muaj ib yam tshaj lub qaab ntuj no, Xalumoos. Txhua yam kws tuab neeg tshawb tau, Vaajtswv tsim tseg. Vaajtswv muab tso rau. Es noob neej lug qha rau mej, lug qha rau peb tas noob neej mas nim ntse, noob neej mas nim muaj tswv yim. Mas nws kuj qha tas tug kws muaj tswv yim yog tug kws lug pe hawm Vaajtswv. Tug kws muaj tswv yim tag tag mas tug kws lug acknowledge tas Vaajtswv, you are the creator, I am the creature. You created me, I worship you. You are God, I am a man. Tus no txhaj yog tus ntse. Peb yog tub cov kiv kuv has rau mej le no, mej moog kawm txawj kawm ntse, mej moog kawm tau bachelor, master, whatever, doctor, txhob khav tas tsis muaj Vaajtswv. If you do that, koj tsis tau paub tab. Tus kws moog kawm tau ib rab degree tom college lug txug tsev, nws muab Vaajtswv thawb ntag rau ib sab na, nws xav tas Vaajtswv tsis muaj qab hau na, koj tseem yog tus kws tsuas na, tsis tau ntse txog. Tus ntse mas yog tus kws kawm ntawv sab npaum le caag mas humble npaum le ntawd, hab muab all the credit rau Vaajtswv, ua Vaajtswv tsaug, praise Vaajtswv. Qhov thib ob mas nws has ntxiv le no, humility shows that you know the truth. Tsis yog has tas kev txuj fwj chim qha tau tas peb yog tus kws muaj tswv yim xwb, kev txuj fwj chim qha tau tas peb paub qhov tseeb. Peb paub qhov tseeb. Qhov tseeb le no, nqai 21 rau nqai 23. So then let no one boast in man. Tsis txhob ca ib tug tuab neeg khaav. For all things belongs to you. Txhua yam yog mej le. whether Paul or Apollos or Cephas or the world or life or death or things present or things to come, all things belong to you, and you belong to Christ, and Christ belong to God. Qhov tseeb tias yog li no tas tus tuab neeg nws txuj hwj chim mas nws txhaj li paub qhov tseeb. Qhov tseeb tias yog li no, txhua yam yog Vajtswv li. Txhua yam yog Vajtswv li. Yuav nyam yog Paulus, yuav nyam yog Apolos, yuav nyam yog Petus, yuav nyam yog lub nplaj teb, yuav nyam yog txuj kev tuag, yuav nyam yog txuj sa, tam no hab tam yuav lug tom ntej, txhua yam nyob ntawm Vajtswv lub xub nqag hab nyob ntawm Vajtswv txhais tes. Tswv Yexus yog Vajtswv li, peb yog Vajtswv Yexus. Tus tuab neeg kws nws txuj hwj chim, nws paub tas ib puas tsav yam lub qab ntuj nuav puav leej yog Vajtswv li. Kuv yog ib feem los xwb. Es yog li ntawd, tes kuv ua neej tes kuv txawm paub txawm txawj txawm ntse los kuv yuav tsis kham. Qhov tseeb, I belong to God, you belong to God, everybody belongs to God, and therefore I need to be humble. Tsis txhob kham tis. Peb cov ntawm no mej puas muaj cov kws moog nuv ntseg lossis moog tua mos lwj? Muaj tej tug tes tej zag first time nws moog tua mos lwj yog, tab sis mej no mej moog tua npaum tej yog. Tej zag nws moog thawj thawj zag nws tua tau ib tug nws twb tsis luj mas nws txuj mas nws moog pab nce tom nqes tau, kuv tau ib tug npua teb, kuv tau ib tug npua teb, mej tuaj nrug kuv noj. Tej zag mej tsis has txug qhab no tab sis pab txi toj txi peg. Luag cov no mas luag hu ua cov immature hunter no. Ho cov mature hunter mas luag tua tau tus luj mas lawv cas luag yeej tsis pab leej twg. Luag twb ua tuaj rau peb noj tag, peb twb muab tso tawm tag, luag tsis hab. Nej mus txug tim luag tsev tej zag mej pum luag lub taub hau mos lwj mas qiv rau ntawd, koj tua tau tus twg? Ob hnub nyoog ntawd, luj tag npaum li, tsis luj, rau qhov luag paub tag, luag yog cov paub tag, luag yog expert, luag hunter, tej zaum li ntawd. Lub xav muag rho li no, muaj feem ntsug, nyuam ntseeg peb Tracy peb thaum kuv xib fwb rau, peb rov qab mus nuv ntseg peb North Dakota. Xib fwb Ntxoov Xyooj nrog peb mus hab, ces xib fwb Ntxoov Xyooj muaj ib nyuag tub kws 6 los 7 xyoo, peb mus nuv ntseg tes, peb nuv nuv ib chim tes yawg nuv ua si ntawm ntug xwb na, tej zaum ib tug Northern Pike luj heev cas lug tum yawg tug los lus, yawg muab nqug tau lug tes yawg mas zoo siab tsis zoo siab mas yawg has rau yawg txiv no, Dad, Dad, I'm better than you, Dad. Mine is bigger, Dad. Ha, has cia tom tej tau mas zoo siab, Dad, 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 mine is bigger than yours, ha. Zoo siab tsis zoo siab, ces nws txiv tas, Yes, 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 son, yours is bigger than mine. Thaum twg yog peb tseem kheev nce toj nqes tau rau ntawd tes tej zaum tus me nyuam yaus, tej zaum tus me nyuam yaus peb txhaj le dlha nce toj nqes tau, kuv tau tus luj, kuv tau tus luj. Tab sis yog peb yog nam yog txiv tes, peb paub kawg, tus luj yeej luj, tus nws yeej nws. Yog peb tau tus luj los peb yeej tsis has dab tsi, peb txuj hwj chim. Ces qhov kws peb txuj hwj chim ntawd txhaj le qha tau tas peb yog ib tug tuab neeg kws paub tab, tus kws paub tab los nws txuj hwj chim, nws ua hauj lwm ntsug lwm leej lwm tug los tsis muaj xaiv muaj lub, tsis muaj plaub muaj ntug, paab muaj tsis tau dlej tes sawv nce toj nqes tau rau ub rau no. Ua lus xaus rau qhov no. Nyob rau Leadership Magazine, has txug Billy Graham, mej paub Billy Graham. Muaj ib hnub tes Billy Graham txawm caij ib lub elevator nqes tsev. Yawg txawm ntsib ib tug nyuam tuab neeg caij, yawg mas saib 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 saib, ua cas yus puas yog Billy Graham sav? Ces nws mam tas, You Billy Graham? Yeah, I'm Billy Graham. You the great man. Koj mas yog tus kws haib tshaj plaws. You are the greatest preacher. You are the best man. Billy Graham teb li no tas, No, I'm not a great man. I just have a great message. Kuv tsis tseem ceeb dab tsi, tab sis kuv muaj ib txuj zoo, kuv muaj ib txuj xuv kws tseem ceeb, es kuv qha rau tom nej sawv daws. Kuv hais li no rau nej sawv daws, koj puas yog ib tug kws paub tab? Peb cov hluas, koj puas yog ib tug kws paub tag, tus ntseeg kws paub tab rau ntawm Vajtswv Yexus, yog tus kws nws ua nws lub neej, nws koom tes ntsuj kom ntseeg, hla nyiaj toj nqe toj los nws tsis muaj plaub muaj ntug, nws to taub txug Vajtswv tes dlej tes nub, nws tsis nrug leej twg sib txeeb rau ib rau, nws ua qhov kws Vajtswv hu nws los ua, hab nws ua lub neej ua Vajtswv tes dlej tes nub qhov kws nws txuj hwj chim, nws tsis kham theeb rau, nws faithful rau Vajtswv tes dlej tes nub. Thov Vajtswv ua ke. Vajtswv, peb ua koj tsaug kws koj txuj lug ntuas peb hnyav kawg li, tab sis peb to taub tas koj txuj lug yeej tsim txaj rau peb lub neej. Peb xav ua ib tug ntseeg kws paub tab rau ntawm koj, lub hlub, ua tau lub neej ntawm Tswv Yexus lug. Thov muab koj txuj lug no cog rau peb lub neej, ua peb txhaj naj nub ua ib tug me nyuam yaus rau ntawm koj, tab sis peb ua tau ib tug koj siv tau, paub tab, paab koj lub luag dlej tes, txhob ua plaub ua ntug, txhob ua xaiv ua luag. Koj txib peb khaiv ua tes dlej tes num luj, tes dlej tes num miv, los kom peb txuj hwj chim, kom peb paub tas txhua yam puav leej yog koj le, yog koj pum zoo khaiv peb, peb ua xwb, peb ua koj tsaug. Ua koj txuj lug no cog rau peb pawg ntseeg Clearwater Hmoob Alliance Church, yuav yog ib txuj lug kws sawv kuv peb lub neej, coj peb ib co neeg ua peb nce ib theem rau qhov maturity, peb paub koj zoo dua, peb to taub koj zoo dua, peb ua tau lub neej ntawm Tswv Yexus kws yog peb tus Tswv, es kom koj ib leeg tau ntsej tau muag. Foom koob hmoov zoo pub rau puab, foom koob hmoov zoo pub rau cov txiv laub, cov tswv cuab, cov thawj coj, ua dlej ua num rau pawg ntseeg, ua lub hlub tawg paj txi txiv, ua tau koj lub luag dlej tes nub kom ntawd li Vajtswv koj lub siab nyiam. Peb ua koj tsaug rau koj txuj lug, koob thov moo Tswv Yexus.